Tini hwnkhe teisa Khowai o thang tong sukua. Tamo hwnkhe sombar, sombar o bo bondo tong bla holiday, hwnkhe tabuk Khowai o lam rilai nailai tongo. Hwnkhe lama rok kisa phunuksa phunukma khe phunukgano, kebo khe waisa no Khowai o sogwi phano phunuk sugan ta. Hwnkhe norok paiya sak nai tongdi vlog, hwnkhe je tabuk jora channel o subscribe khe borok please subscribe khe ribaidi, absongno koimung nong thani, hwnkhe tei nai tongdi. Petrol pump o thok kisa dalai tongo. Takai thalai sinai ta. Thok rok dabai kha kho khaba. Jaga himwi tongkha, yang police bwsajak hwnbai. Helmet rok kwrwi ba. Lama dego puthago yago, iko bo yago hand gloves thubui tongo. San banani bagwi. Takhoro iko kisa chakhumra rok nai tongo. Omo no le chwng 100 khe phalo. 110 khayo. O bono la di saka bwlwi no 90 taka khe. Agole 100 toro chabai galak ko. Nukha. Mu limang ni thani no 120, 120 payo. Watwi phai ang dati hinde. O milik muya one dal. Tei mui khon rok ta. Bike khalai nai tong. Abo nang khasidi. Je ke khasi barang. Romno de. Lai nang khasi. Khade. Homlik muya, hai khe matlang sio bag bo kwrwi. Khana bo jaga. Aro ma khasio. Khowai town o tabuk khe kisa ma buthaka, tamni hinkhe yongni bagwi kisa bithi rok kwcharmani abono twlangna hinwi eko tak bithi dogano bithi nailai tong ta, bithi paina hinwi. Tabuk khe Khowai o phai sok paikha para o. Taha lengmani nogo phaiwi current rok bo kwrwi kolom suka ice cream chagrana. Mango chocolate. Oi, jana tam chara. Ko ice cream chagrana ko. Tam pineapple. Paisa nogo se hap phaisi obo. Aga pineapple ni nakha. Tonda. Mo chocolate na teru. Chocolate kom pho. Oh, chocolate. Pineapple, pineapple na kere. Mo thok bwla sa, hey. Thok sugo ma. Nina bwla se. Chabai pai, ma layan. Nahari o uri rok nok tanglaimung burum nanglai tongo. Aro swnamlaimani pura. Uro join khaina ta borok. O ha tola no hwnkhe twlangwi eko doga o join khaina ta. Hwnkhe uri kaui chai sibai tamo uri rok. Kat hwnkhe aswk hamjago. Nahari. Haikhe dolai liya. Puru puru nanglai tongkha. Hwnkhe miya phaiya koi vlog pura khaimaliya. Iko ro, hwnkhe ta andro se kisa khagana tak, o, phungni 10:44 baji tong. Andro se khabai gana andro se mun thokha. Oi. Thokha, iko tola. O manglang na bo. Halai koro te phai tong thokha. Dana na nong da. Iko andro se mun tokha, khak bai phunugano, khak mai yang tokha, dana no thang, tannani. Chikon tiya bo tongo ani logi, mwkhang bai mang no kak ya. Iko, chikon tiya. Iko, rai tokha. Ye, andro soko mon chalai sinai chwng. Mukhai si song chamo pa, mukhai hamsuka. Komo pa. Hello, takhai Khowai o kisa thangna hinwi tiyar khaijak. Khowai o kam nango kisa, aro thang phunukgana tam tam khai. Norok nai tongdi paiya sak, skip ta khaidi. Maria, Maria, kuna thang le. Full tip ukologo. Ang kubai nai. Paikha Khowai o. Jang thalagina Airtel office o. Bo mani sim nosto wng thaka hwnkhe. A number nagwi rinai ta sim. Bo agi twima number no teisa kwtal nagwi rinai. Khalibari Road. Airtel 5G. Oh, kaisa thangwi sim konai kata. SIM তো নষ্ট হয়ে গেছে। আর এই নাম্বারে আমার পয়সা। কার নাম্বার, কার নাম্বার? যা আছে, মার। এই আছে। Hore, hore. Sim mankha, sim kwtal. 3 ghonta ni pore sim dana pung. Khum phalma jaga thangna kha. Jing lai phuru khum lai kha. Khum lai kha. Tamo komla da? Mosambi. Mosambi. Mono hajing nuklango. Mono hakchal twi khe naithok khe nukya, nugo. Ba. Twi rok bo naithok le na. Kain kaina ta nogo. Thaichuk bo tongo. Baro masiya rok na. Khum paina hinwi mani pailiya. Tamjani aro gana thangmani naithokya haikhe nugo wngkha ba. Apple, apple, mosambi. Ali 100 po. Mosambi. Mogo 100. Twi sugo. Twi jabo bo. Tahala koida chanla bo. Ha? Amo no. Amo kala nang bo. Amo kaini. Amo chaita telang sini mo kaini telang aro. Aro 50 taka duita oi. Aro. Mo dui, mo chaita. Dui ali do, dui ali do. Jai thalik. Bwswk ali bo? Lo, bali, bali. 40. Ek. Dia dua cas noga. Sabo hagana khum sabo. Biko, biko, biko. Lang sinai mono tini emango bo ang nukha. Emango nugwi da mandi kha sido Royal Cream. Mono thok sugo pura. Ha? Garam masala grind khaiwi chaimiya. Tamla pongsi siliya taha tama bo. Maida, maida. Tamo. Wngkha paina pho. Wngkha mailu clip. Eh? Mailun bai clip. Mailun birthday phungla. Buphuru sin sakamo. October 10 o. Deng kamo. Wngkha love jat clip dang sakamo. October 5 deng kamo na 4. Ade mailun birthday tada cake paina. Nimbu pani nung. Takano phalai sinai tong. Tin kam rok pai. Abo khe bai songor kisa hap thangna ko, kali bwsano nai thangna bwsa tam kha. Mong yang kisa laina nang kha ba kisa lai tei hap thang suwa na. Phaibai de. Thangwi tongo tabuk chwng khali bwsa bai malainani. Twi rok ora tong siro. Dibor jora ba. Dibor kiring kiring phailaio khe chwngbo. Iko bini khom. Kwbangma colour. Nati pudri kande vlog kasalane. Mayu. Kan hala? Hey, ma. Olo tapur kai nugan dong mo. Ma. Bukhuk kwchak. Oh, mayu, mayu, mayu. Banyak hakare to. Site kahanta, sinite kahanta borok. Borok sinite kahanta. Nahade. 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 Do, nahade. Nahade enggak. Lasino siteka. Tam bumung phong. Aileen. Aileen. He, bini baba se. Oh, Aileen. Aileen. Bokhai, tam siro komo. Atia. Tata, chwng thaka do. Tata, tata. Hingke tini vlog swng sinai, next vlog malai siano. Tata, bye bye, jotono no.